Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Asina Yanti, belajar matematika mudah, asik, dan menyenangkan. Pada pertemuan kali ini, kita akan menjelaskan sifat operasi penjumlahan dan pengurangan bilangan bulat. Sebelum itu, jangan lupa like, subscribe, and comment. Adapun tujuan pembelajaran kita kali ini, menentukan sifat operasi penjumlahan dan pengurangan bilang bulat, menyelesaikan operasi penjumlahan dan pengurangan bilang bulat dengan menggunakan sifatnya. Sifat-sifat operasi penjumlahan dan pengurangan bilangan bulat. Yang pertama, komutatif atau pertukaran. Kita lihat pada penjumlahan. Perhatikan tabel di bawah ini. A adalah bilangannya 5, negatif 2, 4. B, 1, 3, negatif 3. Sekarang kita A tambah B. 5 tambah 1 sama dengan 6. Kita tukar letak B tambah A. Berarti 1 tambah 5 sama dengan 6. Ternyata hasilnya A tambah B sama dengan B tambah A. Berikutnya, negatif 2 tambah 3 sama dengan 1. Kita tukar letak 3 tambah negatif 2 sama dengan 1. Ternyata hasilnya juga sama. Berikutnya, 4 tambah negatif 3 sama dengan 1. Kita tukar letak, negatif 3 tambah 4 sama dengan 1. Ternyata hasilnya juga sama. Jadi, jika A dan B sebarang bilangan bulat, maka berlaku A tambah B sama dengan B tambah A. Artinya, sifat komutatif berlaku pada penjumlahan. Kita lihat pada pengurangan. Perhatikan tabel di bawah ini. A kurang B. 5 kurang 1 sama dengan 4. Kita tukar letak B kurang A. 1 kurang 5 sama dengan negatif 4. Ternyata 4 tidak sama dengan negatif 4. Berikutnya, negatif 2 kurang 3 sama dengan negatif 5. 3 dikurang negatif 2 sama dengan 5. Maka hasilnya juga tidak sama. Berikutnya, 4 dikurang negatif 3 sama dengan 7. Negatif 3 dikurang 4 sama dengan negatif 7. Juga tidak sama. Jadi, jika A dan B sebarang bilangan bulat, maka A kurang B tidak sama B kurang A. Artinya, sifat komutatif tidak berlaku pada pengurangan. Sifat yang kedua, sifat asosiatif atau pengelompokan. Kita lihat lagi pada penjumlahan. A 5 negatif 2 4, B 1 3 negatif 3, C 2 4 negatif 1. A tambah B tambah C. Berarti 5 tambah 1 tambah 2 sama dengan 5 tambah 3 sama dengan 8. Kita kelompokkan A dan B. A tambah B tambah C. 5 tambah 1 tambah 2 sama dengan 6 tambah 2 sama dengan 8. Ternyata hasilnya sama. Kita lihat yang berikutnya. 2 tambah 3 tambah 4 sama dengan negatif 2 tambah 7 sama dengan 5. Kita kelompokkan negatif 2 tambah 3 tambah 4. 1 tambah 4 sama dengan 5. Ternyata hasilnya juga sama. Berikutnya, 4 tambah negatif 1 tambah negatif 3 tambah negatif 1 sama dengan 4 tambah negatif 4 sama dengan 0. Kita kelompokkan 4 tambah negatif 3 tambah negatif 1 sama dengan 1 tambah negatif 1. Ternyata hasilnya sama-sama 0. Jadi, jika A, B, dan C sebarang bilangan bulat, maka berlaku A tambah B tambah C sama dengan A tambah B tambah C. Artinya, sifat asosiatif berlaku pada penjumlahan. Kita lihat pada pengurangan. Perhatikan tabel di bawah ini. A kurang B kurang C. Berarti 5 kurang 1 kurang 2 sama dengan 5 kurang negatif 1 sama dengan 6. Kita kelompokkan A kurang B kurang C. 5 kurang 1 kurang 2 sama dengan 4
kurang 2 sama dengan 2. Ternyata hasilnya tidak sama. Berikutnya, negatif 2 kurang 3 kurang 4 sama dengan negatif 2 kurang negatif 1 sama dengan negatif 1. Kita kelompokkan. Negatif 2 kurang 3 kurang 4 sama dengan negatif 5 kurang 4 sama dengan negatif 9. Ternyata hasilnya juga tidak sama. Berikutnya, 4 dikurang negatif 3 kurang negatif 1 sama dengan 4 kurang negatif 2 sama dengan 6. Kita kelompokkan. 4 dikurang negatif 3 dikurang negatif 1 sama dengan 7 kurang negatif 1 sama dengan 8. Ternyata hasilnya juga tidak sama. Jadi, A, B, dan C sebarang bilangan bulat, maka A kurang B kurang C tidak sama dengan A kurang B kurang C. Artinya, sifat asosiatif tidak berlaku pada pengurangan. Sifat lain pada penjumlahan bilangan bulat. Pertama, penjumlahan bilangan genap dengan bilangan genap. 6 ditambah 4 sama dengan 10. 6 bilangan genap, 4 bilangan genap, 10 bilangan genap. 8 tambah 10 sama dengan 18. 8 bilangan genap, 10 bilangan genap, 18 bilangan genap. 10 tambah 14 sama dengan 24. 10 bilangan genap, 14 bilangan genap, 24 bilangan genap. Jadi, bilangan genap tambah bilangan genap hasilnya bilangan genap. Yang kedua, penjumlahan bilangan genap dengan ganjil. 6 tambah 1 sama dengan 7. 6 bilangan bulat, 1 bilangan ganjil, 7 bilangan ganjil. 8 tambah 7 sama dengan 15. 8 bilangan genap, 7 bilangan ganjil, 15 bilangan ganjil. 10 tambah 15 sama dengan 25. 10 bilangan genap, 15 bilangan ganjil, 25 bilangan ganjil. Jadi, bilangan genap tambah bilangan ganjil, hasilnya bilangan ganjil. Yang ketiga, penjumlahan bilangan ganjil dengan bilangan ganjil. Perhatikan tabel di bawah. 3 tambah 1 sama dengan 4. 3 bilangan ganjil, 1 bilangan ganjil, 4 bilangan genap. 11 tambah 7 sama dengan 18. 11 bilangan ganjil, 7 bilangan ganjil, 18 bilangan genap. 35 tambah 15 sama dengan 50. 35 bilangan ganjil, 15 bilangan ganjil, 50 bilangan genap. Jadi, bilangan ganjil tambah bilangan ganjil sama dengan bilangan genap. Nah, sekarang kita coba contoh penerapan sifat komutatif dan asosiatif penjumlahan. Selesaikan soal di bawah ini dengan menggunakan sifat komutatif dan asosiatif pada penjumlahan. 17 tambah 98 tambah 83. Ini kita selesaikan dengan cara menggunakan sifat komutatif dan asosiatif. Yang pertama, kita kelompokkan, kita pindah letakkan 17 tambah 83 tambah 98. Nah, berarti kita sudah melakukan sifat komutatif. Kemudian kita kelompokkan 17 tambah 83 tambah 98. Nah, ini sifat asosiatif. 17 tambah 83 adalah 100 tambah 98. Maka hasilnya 198. Berikutnya, 3763 tambah 999. Nah, ini bisa kita selesaikan juga. Pertama, kita rubah 999 menjadi 1000 kurang 1. Jadi, 3763 tambah 1000 kurang 1. Kemudian, kita kelompokkan 3763 tambah 1000 kurang 1. Ini sifat asosiatif. Maka, 4763 kurang 1 sama dengan 4762. Berikutnya,
34 ditambah negatif 47 ditambah 36 ditambah negatif 53. Pertama kita pindah letak. 34 tambah 36 tambah negatif 47 tambah negatif 53. Nah, sifat komutatif. Sekarang kita kelompokkan. 34 tambah 36 tambah negatif 47 tambah negatif 53. Nah, ini adalah sifat asosiatif. Berikutnya, 34 tambah 36 itu 70. Negatif 47 tambah negatif 53 itu negatif 100. Maka 70 tambah negatif 100 hasilnya negatif 30. Kita lihat lagi penerapan yang lainnya. Bagaimana menentukan hasil? 1 tambah 2 tambah 3 tambah seterusnya sampai tambah 48 tambah 49 tambah 50. Nah, untuk penyelesaiannya, kita coba membuatnya dengan terurut seperti ini. Kemudian kita buat skemakan. 1 tambah 50, 51. 2 tambah 49, juga 51. 3 tambah 48, juga 51. Begitu seterusnya. Nah, kalau kita tuliskan 1 tambah 50, tambah 2 tambah 49, tambah 3 tambah 48, tambah 4 tambah 47, tambah dan seterusnya, tambah 25 tambah 26. Nah, ini adalah sifat komutatif. Kemudian kita kelompokkan 1 tambah 50, tambah 2 tambah 49, sampai 25 tambah 26. Ini sifat asosiatif. Hasilnya 51 tambah 51 ada sebanyak 25 pasang. Maka penjumlahan 1 tambah 2 tambah titik seterusnya sampai 50 sama dengan 25 kali 51 sama dengan 1275. Nah, sampailah kita pada kesimpulan. Sifat-sifat operasi penjumlahan bilangan bulat. Yang pertama, sifat komutatif atau pertukaran. Jika A dan B sebarang bilangan bulat berlaku, A tambah B sama dengan B tambah A. Untuk pengurangan tidak berlaku. Yang kedua, sifat asosiatif atau pengelompokan. Jika A, B, dan C sebarang bilangan bulat, maka berlaku A tambah B tambah C sama dengan A tambah B tambah C. Untuk pengurangan juga tidak berlaku. Sifat lain dari penjumlahan bilangan bulat. Penjumlahan bilang genap dengan bilang genap adalah bilangan genap. Penjumlahan bilang genap dengan bilang ganjil adalah bilangan ganjil. Penjumlahan bilang ganjil dengan bilang ganjil adalah bilangan genap. Nah, demikianlah pelajaran sifat operasi penjumlahan dan pengurangan. Mudah bukan? Nah, belajar matematika dengan Astinayanti mudah, asik, dan menyenangkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.